Hingke Go Ambasani abono recording. Hingke nwng tini borok phaimani mendi da phai? Mendi phaimani. Kisa khorang kotor khe sadi do. Hingke mendi tamo khaina bagwi phai? Series bagna phaimani. Series. Da abo tamo khaimani series? Drugs namani. Brown sugar rok namani? Brown sugar, heroin, hingke taibo kotor kotor. Acha. Hingke kai abo go nwng kebai phano, kebono phano suji bak manliya? Bagwi manliya. Hingke mendi mal sokpaijak sa sokpaijak saide man? Maya. Saimiya. Hingke tabuk nono suji rohor, go suji je wngwi phaimani, nwng boron simi baknai hinwi nokhorkha abo mendi o? Mendi salemani simi. Salemani simi yang mendi para o drugs nanai rok to tong naina phaimani. Oh. Hingke nwng suji nara na? Suji age no tabuk naliya. Busuk balok khana nwng nai yang mani? 5-4 mas rok kakha. 4 mas rok kakha. Agi khai nwng suji nao na? Agi suji nao. Hingke kai nwng agi suji na phuru o bo jaga ni thang nai oi? Ambasani. Ambasa. Hingke Ambasani saboni thani nai? Bapon ni aro. Bapon Debbarma da na tamo? Wansa. Bapon Das da na tamo Debnath da? Bapon Das. Bapon Das. Bini buphang bumung sai da man? Saimanya. Hingke Ambasa bo side o address? Gondasora thangmani road kisa turning hayo. Hingke tabuk le bo phalwi da tongkho abo? Tabuk phalwi tongkho. Tabuk phalwi tongkho. Tabuk dogano bini o yang ko Durga khubimani aboni suja suji dogan aro phalo. Oh, hingke khe bini tei go tamo hwnai mal bo jaga rogo tini bini side o man nono? Jengya bising rogo tono, hingke bini dogan kona rogo tono. Tabuk thangkha khe check khaikhe ma da mano? Check khaikhe mano na? Hingke khe tabuk je bo hingke khe saboni thani naha kana mal, saide man? Abole saimanya. Abole saimanya na? Do. Hingke khe tabuk no kulai o hingke khe tei phalnai toro tong? Phalnai khoroksa tong. Tabuk da phal tong aboro? Bo tabuk do phal abole saimanya. Age nwng naphuru kai phalwi tong ta? Bini bumung khai tamo? Krishna. Krishna tamo mung title sadi? Krishna bini title ang saimanya, bono Krishna Krishna hinwi simi ringo. Age Baskor songrok bai cholo bo. Oh, bini nok saimanya. Wansa da bo, wansa da? Bini nok Kalibari o. Wansa da? Kalibari kana no? Kalibari kana. Kulai Kalibari kana? Oh, dukan da di tong bo na tom khai? Ongko pun, desi pun ongko tanwi phalo. Oh, tabuk da tanwi phal tong? Tabuk tanwi phalo. Oh, bini buphang bumung saide man maya na? Hingke tai norokni aro nong kami rogo kulai o bazar area, mane tamo hinai hospital area rogo, ah jaga rogo tei nanai sabo tong? Chini hospital area to nanai kwrwi. Nwng saichung no? Hingke phalnai rok le? Phalnai rok bo kwrwi. Hingke ayang Gondasora, kulai Gondasora phaising rogo khai? Gondasora o kaisa borok tong. Oh. Hingke tabuk nwng mendi o khai suji bakna hin phaio ta? Phaitani nono romkha? Romnai hingke sao romkha sakang? Parani borok rok. Mendi parani borok rok. Bwrwi rok da rom sakang na chwla rok? Chwla rok. Chwla rok. Tam khai romkha sa nono? Suji ongko packet o parcel khai tumani tuma bo naigwna khwnwi naiwi ongko olo suji nukha hingke parani club ni borok rok no ringwi club o tubukha, club o tubui hingke swngkha, swngwi je kwbwi kok tongmani sakha. O suji hingke khe nwng tabuk boron man bo obo? Probaho ni. Probaho ni bumung asol tamo? Probaho Dolai. Probaho Dolai hinwi bini dukan ni bumung da na company bumung? Abo office ni bumung. Office ni bumung na? Hingke bini office hingke khe bo bwrap tongo? Abo thangwi tabuk Khulai Bazar ni Gramin Bank thik tola ni. Thik tola o na? Tola ni kisa habwi thangwi. Gramin Bank o Kulai Gondasora thangma lama bai de? O Gondasora lama thangmani, ayang ta kisa bwrwi phang kwrwi da, bwrwi phang gandaro. Dukan tam dukan kana o abo? Bini bwkhanai rama dukan tongo hwnkhe yang hwnkhe o busi malao tongo hwnkhe aboni saka o hwnkhe Gramin Bank tongo hwnkhe aboni tola suja thang. Oh, hwnkhe khe ah jaga o je wngkha khe mane, aboni main yaphang o jaga ni je main manager hwnkhe khe sabo malik hwnkhe khe? Wansa. Wansa da? Bumung le tamo? Bumung Somrat. Somrat tamo? Das da na tamo? Somrat Das. Somrat Das. Bini buphang bumung saide man? Saimiya na? Saimiya. Hwnkhe khe bo bono sir, sir hinwi simi ring. Oh. Hwnkhe bo jaga je mal wngwi twi phaimani, series twi phaimani. Hwnkhe bini thani brown sugar rok khe bo nukya da nwng bini thani? Oh. Bo jat Just mai nwngnai chanai rokno bini aro tubuo hwnkhe blood test khaio hwnkhe OST chario bo. OST mane? OST mane o drugs wngkha nanai rok suffering, suffering ni bagwi se drugs nanai rok kintu sikao khlai phano mano hwnkhe suffering kwrwi hwnkhe to borok naiya wngo, aboni bagwi wngkha bo Kumarghat o thangwi mane doctor bai malaiwi bo wmhai nwngnai chanai rokno judi, "Ao, ang hamnai muchukha, ang tai drugs nwngliya," hinwi bono judi saka hwnkhe bo twlangwi thang. O suchi tubumani hwnkha khe nwng bwswk khe phalo bo? Phaliya magna se. Borokno magna se dibo? Bro. Government supply se na? Government supply bro. Broni hoiteno government ko nao ta broni aro. Mane government ni aro nao ta bo. Government undertaking mo na? Hwnkhe mai tai wngkha pharmacy rok riya ta. Hwnkhe borok abo form fill up khlaiwi koijona nwngnai tong, koijona nwngnai kwrwi kaisa para o abo checking khlai ta. Hwnkhe form fill up khainai kisa bobo? Mane abo je nwngnai rokno form fill up ma khlai, buphani bumung, hwnkhe bini phone number, contact, bo tisa kaijak kha. Bini je bwsa bwtwi rok tong, aborok ma swi. Acha. Hwnkhe aswk bono.